Buenos días tengan todos mis seguidores en YouTube, en Facebook, Instagram, en todos los lugares que me siguen y todas mis amistades y familiares. Que Dios me los bendiga siempre. Aquí tenemos una lavadora General Electric que hace mucho ruido al centrifugar. Parece como que un tren va por la línea. Ese es el ruido que hace la lavadora. Eso se hace debido a que o las cajas de bolas están malas, o los balines están partidos, o están falta de lubricante. Pero puede ser el motor o puede ser la transmisión. Esta es la transmisión y este es el motor. ¿Qué hacemos en estos casos? Vamos a la parte de adelante de arriba de la lavadora y metemos aquí, escuchamos, y vamos al otro lado, escuchamos y sacamos esta tapa. ¿Ven? ¿Ven los metales ahí? Ahí tienen que meter una espátula, levantar hacia arriba y agarrar la tapa. Y ya sacamos esa tapa. Ya tenemos acceso a lo que es la lavadora. Ahora, el motor es fácil de comprobar. Zafamos estos 4 tornillos de aquí. Se zafan estos 4 tornillos de aquí. Y se quita la polea. Y al quitar la polea, ponemos la máquina en centrifugado o en proceso de lavado. Y el motor va a empezar a funcionar. Y ahí podemos saber si el problema del ruido está en el motor, o en los valeros del motor, o en el buje del motor. Vamos a ir y lo arreglamos directamente. Ahora, con la polea puesta, va a dar vuelta a la tina. Entonces ahí ya se puede saber si es que los valeros de la tina, de la transmisión, están malos o están dañados o están falta de lubricación. Con el tiempo se oxidan y pierden el aceite que vienen de fábrica. En este caso, este motor ya lo chequeé y era el motor el que estaba haciendo el ruido. ¿Qué hacemos? Cuando el motor hace ese ruido, sacamos esta pieza de aquí. Ya lo saqué y le eché aceite, ya este motor está listo. Sacamos esto de aquí con un destornillador, le damos hacia abajo y sale. Y sacamos esta pieza, la limpiamos, le damos lija y la ponemos en gasolina unos cuantos minutos, 15 o 20 minutos, y le vamos dando lija y limpiándola. Y después la engrasamos todas las piezas de adentro y engrasamos el eje del motor. Y después volvemos a poner todo para atrás. En el caso que sea la transmisión la que esté haciendo el ruido, ya ahí la cosa es un poco más difícil. Muchas veces se resuelve echándole aceite, pero a veces hay que cambiar los valeros porque ya los valeros están demasiado dañados y hay mucho desgaste y suciedad en los ejes de la transmisión. Pero ¿cómo se puede resolver de inmediato si es que los valeros no están partidos o están demasiado dañados? Yo lo que hago en estos casos, cuando voy a la transmisión, yo zafo este muelle de aquí y zafo este muelle de aquí para que tener acceso más fácil. Entonces, después que zafo esos dos muelles, zafo este tornillo que está aquí adentro, que es el que aguanta ese eje. Este tornillo que está aquí adentro, y zafo este tornillo que está aquí adentro para poder mover hacia abajo este metal, este soporte de la transmisión. Entonces, lo próximo que se hace es sacar esta tuerca para sacar esta polea. Sacamos esta tuerca para sacar esta polea. Cuando sacamos esa tuerca, esa polea, sacamos los tornillos que aguantan la transmisión y la transmisión va a aflojar un poco. Entonces ahí con un pomo, con una manguerita larga, lubricamos y echamos aceite. Ahí atrás está
Cuando ustedes aflojen todo esto, estas dos partes de aquí van a tener acceso a la transmisión. La mueven un poco hacia abajo y le echan aceite a la transmisión. Todo esto, para que sea más fácil, esto va aquí. Se zafan todos los tornillos de la parte de la tapa de abajo, del fondo. Se zafan los tornillos para que esto caiga hacia abajo. Y ya usted tiene acceso al motor y a la transmisión. Es un video corto, pero de mucha práctica. Y así es más fácil de hacerlo. De lo contrario, si había que cambiar los aleros, ya la cosa sería un poco más difícil todavía. Porque hay que ir por dentro y desarmar todo el tanque por dentro. Y sacar la transmisión para poderle cambiar los aleros. Y darle una limpieza a los bujes. Darle lija y lubricar con aceite. Espero que hayan entendido. Este video es un poco corto, pero muy práctico. Que Dios me lo bendiga a todos y que tengan un buen fin de semana.